ʻIa ora na e māuruuru te fārereiraʻa, teie mai tā tātou mau upoʻo parau nō teie pō. I te motu nō Moʻorea, ʻua fifi te tahi mau ʻutuāfare i mua i te ua pūai i topa inanahi ra, tumu parau e ʻōmua i tō tātou veʻa. Teie terā mahana i tāpurahia te fārereiraʻa mātāmua ra nō te fārereiraʻa, nō te faʻatereraʻa, i rotopū i te faʻatereraʻa o te fare rata e te mau ʻōpuku pāruru rave ʻohipa, mai te peu eʻita te manaʻo e tū a Monirē e haere mai nei e tupu te faʻaearaʻa ʻohipa, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e te tahi atu mau tumu parau faufaʻa, fārerei tātou i te peretiteni nō te fenua, Moetai Brotherson, tā tātou ia manihini teie pō. Inanahi ra i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru i tupu te vauvauraʻa manaʻo i niʻa i te parau nō te tiʻaraʻa o te mau vahine, nō te arataʻi i tō tātou fenua. I te motu nō Moʻorea, e ʻere i te mea māere faʻahou nā roto i te ua pūai nā pō nei, ʻua tomo haere vetahi mau nohoraʻa i te ʻāfaʻa nō ʻŌpūnuhu, tei pāpū ʻaita e taʻata i pēpēhia, rave rahi ia mau tauihaʻa tei ʻino i te raveraʻa ia a te ua, e te tomoraʻa pape, haʻapāpūraʻa a Aroma Teritehau i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Vaitiare Pereira. ʻO tere mai vau ʻōna pō ra ia, i terā vau, te maniʻiraʻa nā mua i ʻō kē. Pūai, pūai te ʻōpapa ia. I terā vau te maniʻiraʻa i ʻō, i mea ʻino roa atu i ʻō nei, ia, ʻo tere nei, ia. I te roa atu, parapara te a tere nō. Nō te pūai o te ʻōpapa, ʻua fārara haere te uru tiare. Inondation qu'on a eue là, c'est la sixième, là. ʻIa tae i te tau vero ua, e peʻapeʻa hoʻi te manaʻo o te mau ʻutuāfare e noho nei i teie ʻāfaʻa nō ʻŌpūnuhu, mai iā Mami Françoise. Hora 7 i te pō, haʻamataraʻa i mai te pape. E? Nā te tahora, e oti, nā niʻa mai te mouʻa. Haere mai nei ʻō nei, haere atu i te fare taʻu moʻotua, e i ʻō i taʻu paʻa 9 heures. Hai tētahi haʻavāhau, nā mea rahi te vari i tō rātou fare. Lorsque les cascades, elles sont réveillées, ben voilà, elles prennent tout cet endroit-là. E ʻere ā tahi nei teie mau ʻutuāfare nō Papetoʻai, ʻa faʻaruru ai te vaipuʻe. E mai te peu, e rave rahi mau tauihaʻa ʻo tei ʻerehia e rātou, ʻaita e taʻata i pēpē i roto i teie ʻati nei. Mea rahi ʻohipa i tere i roto te tahora, nō te mea, nā muri mai te tahora, tahora te maniʻi mai. E ʻua haere pauroa terā vari taʻatoʻa i roto i tō rātou fare. Te onoraʻa teie o te taime ʻa tupu ai te vaipuʻe i roto i teie ʻāfaʻa nō Papetoʻai. Te tahi tumu, teie ia faʻaruʻeraʻa pape, ʻoaʻoa roa tōna taeraʻa. ʻUa ara te ʻoire i teie fifi, e noa atu te huru o te reva, ʻua faʻaoti teie mau ʻutuāfare, ʻeiaha e faʻaruʻe i tō rātou mau nohoraʻa. ʻIa ʻimihia rā te tahi mau rāveʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te faʻaruʻeraʻa pape, ʻia ʻore rātou ʻia fifi faʻahou i te tau ua. I teie terā mahana nei i te hora 2, te tāpuraraʻa ia i te rururaʻa te mau pupu a te fare rata i te faʻatereraʻa, nō te hiʻopoʻaraʻa ia, e aha te mau rāveʻa ʻia ʻore e haere i te faʻaearaʻa ʻohipa, tītauraʻa teie nā te faʻatereraʻa o te fare rata, ʻaita rā teie fārereiraʻa i tupu, te tumu, ʻua ʻāmui atoʻa mai te hōʻē tiʻa faʻatere, e ʻo tā te mau pupu e ʻore e hinaʻaro ʻia ʻāmui atoʻa mai i roto i te fārereiraʻa, e aha te tumu, faʻaroʻo mai tātou te pāhonoraʻa a Cyril Le Gaec, uiuihia e Nicolas Perez. Teie taʻata e piti hape tā mātou ʻite, tāna i rave, i niʻa o te mau rave ʻohipa. ʻA tahi, hape mātāmua, te ʻaroraʻa, te haʻavīraʻa ʻōna, te faʻatītīraʻa ʻōna, e pāpaʻi parau rahi nō te pū o te tōtiare, nō te pū o Nāti. Te piti, teie taʻata tei faʻatopa te mau fānaʻoraʻa a te mau rave ʻohipa, parauhia nā roto te reo Pōpō, prime d'efficience, ʻua tuʻuhia hōʻē faito, 30 niʻa te hānere, 20 niʻa te hānere, 50 niʻa te hānere, e terā tā te mau rave ʻohipa ʻaita e māuruuru ra iāna, nō reira mā rātou i ani e faʻatea iāna. E ʻaita tātou e tīaʻi, fārerei tātou i tō tātou manihini, Moetai Brotherson, peretiteni o te fenua. ʻIa ora na. ʻIa ora na. I mua ia i te ʻohipa i tupu o teie terā mahana nei, e tīaʻi ʻoutou ʻia tāpae i te mau fārereiraʻa tuatāpaparaʻa i te hopeʻa, hou ʻoe e faʻaō ia ʻoe i roto i te mau tuatāpaparaʻa, ʻaore rā, tītauhia teie mahana, i mua i te ʻohipa, ʻia faʻaʻoʻohia ʻoe i roto. ʻAita roa atu te vai ra te hōʻē faʻatereraʻa teie pū fare rata, nā rātou e e parauparau, e ʻāparau i teie mau au pupu pāruru rave ʻohipa. E tiʻaturi vau e tae i te hōʻē faito e tūʻati i te manaʻo. ʻEiaha tātou e ʻāmoʻe, tē vai ra te tahi mau taiete tei raro aʻe te faito o te mau, te ʻaufauraʻa te mau rave ʻohipa ʻia faʻaauhia e teie pū fare rata tā tātou. E tē vai ra te tahi mau fifi e tupu nei i roto i te ao nei, te tahi mau rāveʻa ʻāpī e haere mai e faʻatītīʻaihimo e te mau rāveʻa e faʻaʻohipahia ra e teie pū fare rata, e haʻamoʻehia, ʻaita e nehenehe e haʻamāuʻa noa te moni, tītauhia ʻia tiʻaʻau maitaʻihia. Terā rā, tiʻaturi vau e nehenehe teie faʻatereraʻa a te pū fare rata e haʻahaere teie mau ʻāparauraʻa. ʻUa ʻite tātou, tau matahiti teie nei, te fifi nei teie fare rata, te mau pū atoʻa i te parau nō te niuniu ʻāfaʻifaʻi, te Natireva, e te vai atu ra, ʻua faʻaroʻohia e te ʻōpua nei te faʻatereraʻa e pēnei aʻe, ʻia tuʻuhia te tahi mau rave ʻohipa, ʻia nehenehe e haʻamāmā i te mau haʻamāuʻaraʻa. ʻUa faʻaroʻo ʻoe teie mau tuatāpaparaʻa, ʻaore rā, e tā atu rāveʻa teie nei e tītauhia ʻia haʻamāmāhia te mau haʻamāuʻaraʻa a te fare rata. Mea rave rahi mau ʻaveiʻa e tiʻa ʻia tuatāpapahia. Parau mau, e tītauhia ʻia haʻanavaʻi maitaʻi te moni, ʻeiaha haʻamāuʻa noa. Terā rā, tē vai atoʻa ra te tahi mau rāveʻa nō te haere e tiʻi te tahi ʻāpī i niʻa i te tahi mau tumu parau tā te fare rata e amo nei. Terā rā, tei roto i te rima o te faʻatereraʻa a teie pū, te ʻohipa a te hau fenua, te tiʻaʻauraʻa mai te peu e tē vai ra te tahi mau tuhaʻa, tei roto i te rima o te hau fenua. Tē ʻite atoʻa nei ē, ʻua taere i te fare rata i te ʻāpeʻeraʻa i te mau rāveʻa o teie tau, i moʻe ānei te parau nō Starlink ānei, e te vai atu ra, i niʻa i te parau nō te natirara, ʻaita te nūnaʻa e ʻāpeʻe faʻahou i te mau rāveʻa a te fare rata, tei roto atoʻa ʻoutou i te feruriraʻa, e aha tō muri mai, e aha te mau rāveʻa ʻāpī? E ʻua tuʻuhia te tahi ʻōpuaraʻa, tauiraʻa ture, i te parau nō te mau niuniu ʻāfaʻifaʻi, e teie mau peʻe ʻutari, i mua i teie pū mātutu tiʻarau, e tiʻahia e aha tō muri mai, e tuatāpapahia i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Terā rā, e tītauhia hoʻi tātou e rave mai te mau rāveʻa ʻāpī, ʻaita e nehenehe e pātoʻi noa, pātoʻi noa. Terā rā, tītauhia ʻia rave maitaʻihia ʻeiaha te tereraʻa ʻohipa a teie mau pū, ʻeiaha te pū fare rata noa, tē vai ra te tahi atu mau pū e ʻohipa nei i roto i te parau nō te niuniu ʻāfaʻifaʻi, Vodafone ānei, Viti ānei, ʻia pūʻohuhia hau te 3000 te māʻohi e rave ra i te ʻohipa i roto i teie mau pū, ʻaita e nehenehe e rave nane noa te ʻohipa. Faʻaea noa tāua nei te parau nō te tōtiare, ʻāpeʻe tātou i te parau nō Air Tahiti. Tē manaʻonaʻo noa ra te mau rave ʻohipa, e aha mau nā te mau rāveʻa teie mahana, ʻia tāmarū riʻi tō rātou mau hepohepo? E ʻua fārerei vau te tahi tāʻatiraʻa, te mau au pupu pāruru rave ʻohipa nō Air Tahiti, ʻua vavau vau te mau rāveʻa e vai ra i mua ia tātou, e tupu te tahi fārereiraʻa monirē, te monirē haere mai ra, roto i te hau fenua e teie tiʻa faʻatere a Air Tahiti, tē tiʻaturi nei au e matara paha teie fifi, teie hepetoma haere mai ra. Hōʻē uiraʻa hopeʻa, i niʻa i teie manaʻonaʻoraʻa i te tamaʻi e tupu i te fenua Irania, e ʻua ʻite tātou, e maraʻa te tahi mau tārifa, te tārifa o te mōrī, e fifi atoʻa ia tō tātou mau taiete, ia Air Tahiti ānei, tae noa atu i te pū hāmaniraʻa uira, e aha mau nā te mau rāveʻa tā ʻoutou i ʻimi, ʻimi rū teie mau taime? Te haʻamataraʻa teie fifi i te fenua Irania, e te mau fifi faʻatupuhia e te fenua Marite i roto i te ao, ʻua haʻamata te hau fenua e tuatāpapa, e aha mau nā te mau rāveʻa e vai ra i roto i tō tātou rima, tē vai ra teie faʻanahoraʻa te FRPH, nō te pae ia o te mōrī ʻārahu. Terā rā, ʻeiaha tātou e manaʻo te mōrī ʻārahu anaʻe te fifi, mai te peu e nanea faʻahou teie tamaʻi, e fifi atoʻa te parau nō te māʻa, nō te mea tē vai ra te mau pahi e tere nei nā roto i te mau ārea fenua, e tītauhia ia rātou e faʻaʻati te fenua nō ʻĀfirita, e maraʻa ia te parau nō te utaraʻa māʻa. Māuruuru maitaʻi Peretiteni nō teie mau pāhonoraʻa. Faʻaea noa ʻoe, e haere tātou teie nei, i niʻa i tō tātou nei ʻapi, māʻitiraʻa, ʻāpoʻoraʻa, ʻoire. Hōʻē hepetoma e toe ra hou te hatuaraʻa mātāmua o te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i muri i te haʻamanaraʻahia i te mau tāpura māʻitiraʻa tītauhia, teie nei e faʻatae i te feiā māʻiti te parau fafau o nā 139 tāpura e horo nei, tuhaʻa ʻohipa ʻamuhia e te tōmitera teitei o te tēpū mai te 180 mau taureʻareʻa, mai nānahi nei e te faʻaineineraʻa rātou i te mau vehi rata nō te ʻōpereraʻa i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire nō te fenua nei, tumu parau haʻapaʻohia e Jeanne Tinorua rāua a Manahau Tauvavau. Hōʻē teie o te mau tāpura ʻohipa faufaʻa roa i roto i te parau nō te faʻaineineraʻa i te hōʻē māʻitiraʻa, ʻoia hoʻi te tāvehi rataraʻa i te parau fafau a te mau tāpura e horo nei. Nō teie mau taureʻareʻa o tei tēpūhia e piti mahana te maoro, tītauhia e ʻia hiʻopoʻa maitaʻi i te ʻapi parau hou atu ai i roto i te vehi rata. Hōʻē ʻapi parau e 2,2 farāne tei ʻaufauhia e te tōmitera teitei, te auraʻa, rahi atu te vehi rata, rahi atu ā ia te ʻapi. I te mahana hōʻē, tāpapa ra mātou i 4000 vehi rata, e ʻua tiʻahia ia mātou e tāpapa ra terā faito. Te mahana, tē tāpapa ra mātou e 5000 rata. ʻO vau nei e tōʻu hoa tē haʻaputu nei māua i te mau ʻapi parau, e nā te tahi hoa e tuʻu atu i te reira i roto i te vehi rata. I nānahi nei, piri i te 3000 vehi rata i faʻaineinehia e mātou, i te mahana tē tāpapa nei mātou e 4000 mau vehi rata. 180 feiā o tei tēpūhia, e o tei arataʻihia nei, 16 mau rave ʻohipa a te tōmitera teitei. ʻEiaha te tahi hape ʻia tupu mai, ʻia ʻore te tahi tāpura ʻia fifi. Qui est assuré. Nō teie māʻitiraʻa, 139 rahiraʻa tāpura i haʻamanahia, te auraʻa e 4876 taʻata e horo nei, i niʻa i nā 48 mau ʻoire nō Pōrīnetia. E 1000 mau vehi rata tītauhia i te ʻōpere, nā mua aʻe i te 15 nō Māti. Nous sommes Piti mahana tei faʻataʻahia nō te faʻaineineraʻa i teie mau vehi rata, tuʻu atu ai i roto i te mau ʻāfata o te mau ʻoire, ʻua hau i te 2500 rahiraʻa nūnaʻa, e ʻo tā mātou e haʻapaʻo nei. E mau vehi rata, tei hāponohia e te fare rata. E nō te mau motu ātea, nā te ʻoire ia teie tuhaʻa ʻohipa e haʻapaʻo, mai te peu e ʻita e roaʻa ai te fare rata. En question. I te mahana hōʻē, e naʻehia te moni a teie mau taureʻareʻa, i niʻa i te faito e 10,000 farāne. E mau haʻamāuʻaraʻa, amohia e te tōmitera teitei, i niʻa i te faito e 3,900,000 farāne. I te ʻoire nō Faʻaʻā, ʻua faʻaō-atoʻa-hia te parau o te mau repo varavara i roto i te mau rāveʻa nō te tautururaʻa i te huiraʻatira nō terā e terā ʻoire. I te reo o te tāvana Oscar Temaru, tītauhia ʻia faʻaineine te nūnaʻa taʻatoʻa o te fenua nei nō te tāpeʻaraʻa i teie faufaʻa i roto i tō tātou rima, tei mai te mau haʻapāpūraʻa. Tāpeʻa te faufaʻa i raro i te moana i roto i te rima o te nūnaʻa māʻohi, te tūtavaraʻa a te tāvana nō Faʻaʻā mai te matahiti 1970 ra, nō te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Te parau nei ʻo Oscar Temaru, e hopoiʻa atoʻa teie nā te mau tāvana, ʻia faʻaineine i te faʻahoturaʻa i tō tātou mau ʻoire mai roto mai i te faufaʻa e vai nei i ō tātou nei, pāhonoraʻa teie i te tahi mau tāvana i ani i te mau mana ʻāpī i te rururaʻa a te mau tāvana i Paris. Haere ra e ani te hau farāni e hōroʻa faʻahou mai i te mana, roto ia rātou nō te mau ʻohipa e tupu. Terā mau mana tā rātou e tītau ra. ʻAita e rave nei Faʻaʻā, ʻaita e haere ani iā Macron, e ʻere te fenua nō Macron, ʻere, faʻahou noa tātou i te tuatāpaparaʻa, te paʻi mau mana tā rātou e ani ra. Nā hea paʻi te faʻaʻohiparaʻa, ei moni, tei hea te moni. Te ʻōfaʻi varavara tā e parau ra, terā tā tātou e tuatāpapa e rave ʻāmui, parau nō te faufaʻa o te fenua. Te ʻōtiʻa moana e faʻaʻati ra ia tātou, parau te faʻaʻamuraʻa ia te hatu. I niʻa i te parau nō te repo varavara e vai nei i raro i te moana, ʻaita te tāvana nō Faʻaʻā e faʻahapa ra i te faʻaotiraʻa i ravehia i te rururaʻa i tupu i te matahiti i maʻiri i te ʻoire nō Nice, i tōna reo, ʻua ʻite ʻē ʻoia i te faʻaotiraʻa hopeʻa o teie rururaʻa i niʻa i teie tumu parau. Terā, tātou peretiteni, peretiteni ʻōna nō te faʻatereraʻa o te fenua. Peretiteni o te fenua, Macron. Terā te mea e tītauhia e tō tātou nūnaʻa ʻia mārama. Nā Macron te faʻaotiraʻa. Parau au ē, ʻua peʻe noa te ʻōpape, ā. I niʻa i te mau manaʻonaʻoraʻa i faʻahiti nā te mau mero nō te tāvini huiraʻatira i ʻite i te ʻāmahamaharaʻa o te pupu mai roto mai i te mau tiʻa i haʻamau piti tāpura tāvini huiraʻatira i roto i te tahi mau ʻoire nō te fenua nei, Tē pāhono nei te peretiteni o te pupu, tē ʻānoʻi ra teie mau tiʻa, tō rātou iho faufaʻa, tō rātou iho maitaʻi, e te faufaʻa a te nūnaʻa. E teie pō e haʻamata te mau mātuturaʻa manaʻo nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō te 15 e te 22 nō Māti. Teie pō e tuatāpapahia te mau tumu parau faufaʻa i roto i te ʻoire nō Tumaraʻa. E tāmauhia te mau mātuturaʻa manaʻo ananahi pō, mahana pae, e i te pō monirē e haere mai nei, terā ia te mau tāpuraraʻa. Nā teie atoʻa mau parau e faʻahope roa i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Faʻaea na tātou i te parau i faʻahiti nā te peretiteni nō te pupu tāvini huiraʻatira, ui atu i te peretiteni e Moetai Brotherson. Teie nei mahana, ʻia ʻitehia te ʻohipa e tupu ra i te ao taʻatoʻa nei, te mau tamaʻi, te mau fifi, nō te hāponoraʻa i te mau faufaʻa, te mau ʻohipa atoʻa i roto i tō tātou fenua. Terā e faʻaʻite ia tātou, tītauhia ʻia ō tātou i roto i te tau nō te tiʻamāraʻa i te pae o te māʻa, i te pae o te ito, i te pae o te faufaʻa atoʻa. Terā mea pāpū e tautoraʻa tahito teie a te tāvini huiraʻatira, te parau nō te tiʻamāraʻa, tiʻamāraʻa i roto i te mereti, tiʻamāraʻa i mua i te parau nō te ito. I reira tātou e tuʻu ai i tō tātou itoito, tō tātou ʻaravihi, teie mau ʻōfaʻi varavara e faʻahitihia ra, ʻa tahi, ʻere i raro aʻe noa i te moana, mea rahi teie mau ʻōfaʻi. E vai ra, i niʻa i te tua o te fenua, i te fenua ʻĀfirita ānei, fenua ʻĀtia ānei, i te tahi atu mau fenua, te fenua Farāni atoʻa. E mea māmā roa aʻe, haere i teie mau ʻōfaʻi varavara i niʻa i te tua o te fenua, ʻia faʻaau tātou, ʻia haere i 1000, ʻaore rā 2000 mētera i raro aʻe i te moana. Te parau ia tā ʻoe e parau ra, i teie mahana, ʻaita e tūʻatiraʻa i te parau nō te ʻimiraʻa faufaʻa, ʻaita hōʻē aʻe ʻāpī e roaʻa mai, mai te peu e haere tātou e tiʻi i teie mau ʻōfaʻi varavara i raro aʻe i te moana, ʻa tahi ia. ʻA piti, te mea pāpū, ʻaita tātou i teie mahana e nehenehe e haere i teie mau ʻōfaʻi, mā te ʻoreraʻa e tūʻino te moana. ʻAita tātou hinaʻaro e haere i reira, nō te mea te maitaʻi o te moana, te maitaʻi atoʻa ia o te nūnaʻa. Noa atu te reira, e tāmata ʻoe i te haere fārerei faʻahou i te peretiteni Emmanuel Macron, ʻia faʻaauhia e te hau farāni, ʻia vai teie faufaʻa i roto i tō tātou rima, ʻia tae i te taime e nehenehe e faʻaʻohipa. Mea taʻa ʻē teie parau, tē vai ra te parau nō te ʻo vai, nā vai te mana i niʻa i teie mau faufaʻa e vai ra i roto i tō tātou mau ārea moana. I teie mahana, tē parau nei te papa ture, nā tātou teie mau faufaʻa e tiʻaʻau, terā rā, tē vai ra paʻi hōʻē tāpura parauhia liste des matériaux stratégiques, te reira mau matériaux stratégiques, nā te hau farāni e tiʻaʻau. Te reira te titotitoraʻa teie mahana, i niʻa i teie tuhaʻa tātou e haere e ʻaro, ʻeiaha tātou e ʻaro tātou, tātou iho. Māuruuru maitaʻi, peretiteni, nō teie mau pāhonoraʻa. Māuruuru. I te pae o te oraraʻa tōtaiete inanahi ra, ʻua faʻatupu te tāʻatiraʻa vahine arataʻi i te fare tuatoru nō ʻOutumaoro hōʻē rururaʻa nō te hōroʻa i te mau pūʻohuraʻa o te tītorotororaʻa i ravehia i te oraraʻa i roto i te mau motu atoʻa o Pōrīnetia Farāni nei, 100 vahine i uiuihia, tumu parau haʻapaʻohia e Rarahau Maha Cheong. Te 8 nō Māti, taiʻo mahana teie i haʻamanahia e te hau ʻāmui, nō te faʻahanahana te mau ture e pāruru nei te mau vahine ʻati tiʻa aʻe i te ao nei. E nō teie ʻāvaʻe taʻa ʻē, tē rave nei te mau tāʻatiraʻa nō Pōrīnetia i te tahi ʻiritiraʻa hanahana, nō te faʻaara te huiraʻatira i te mau hui mana, i te rauraʻa o te mau faʻanahonahoraʻa. I te matahiti ʻua faʻaoti te mono peretiteni haʻafaufaʻa te tītorotororaʻa i ravehia i te matahiti i maʻiri, e te tāʻatiraʻa vahine arataʻi nō Pōrīnetia, 100 vahine nō Tahiti nō te mau motu, tāna i uiui. I roto tāʻu faʻanahoraʻa hinaʻaro vau e tāhōʻē pauroa te mau vahine, te mau tāʻatiraʻa hoʻi rā te mau vahine. I teie nei e rave faʻaau te ʻohipa roto hōʻē tāʻatiraʻa noa. Nā roto i te mau vahine nō te mea e māmā atoʻa rātou, e māmā rūʻau, ʻo rātou te pou roto hōʻē ʻutuāfare. E nō te reira faʻahoʻi hoʻi ia vau, pauroa te ʻohipa tāʻu e rave nei, nō te faʻanahoraʻa hōʻē oraraʻa maitaʻi nō tō tātou mau ʻutuāfare i Pōrīnetia nei. Te pāruru e te tauturu nō te mau vahine ʻē atoʻa nō te ao nei. Te tumu parau i tāpeʻahia e te hau ʻāmui nō te mahana rahi o te mau vahine, tārenahia i te 8 nō Māti. E rā, tātaʻiraʻa, tumu parau haʻapaʻohia e Tauhiti Tauniua Musa, nā te ʻitoa e tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa, roto maʻa te miti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia e Sophie Gebel. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.